Festival the food amadi commercial stall Hangnabagidamak Thourang Touramba stall kuntraga taret Hanglaroi Haina Handokkhre. Kumja lising aniga kungo humdoigi me thadagi tholokiba conflict na chahi ani pangthok ludraba SANGAI festival handak chahi gi oina hapta kangjebungda mapum oiba thoram pangthok fam oina hokiba tang kunga mathoidagi pangthokpa hokre adum oinamag irang asina masagi yumda hanjinba ngamdriba IDP singi thengnariba awabada saruk yarduna amadi manipurda ingtappa puraknaba hana hotnabiu haina stall famba hotnaramba stall MOU kuntraga tarena masa masagi stall sing handokkhre Panbayai haukiba tang kunga mathoidagi haukiba SANGAI festival da apunba stall chawngaga kunga taruki manungda stall chama fana hangkhide